أما موضوع المحاضرة فهي في تفسير أعظم سورة في القرآن، وهي سورة الفاتحة. ولعظم هذه السورة عند الله سبحانه وتعالى أوجب الله جل وعلا قراءتها على العبد المسلم في كل يوم وليلة ما يقرب من 17 مرة. لو ما كان يصلي إلا الفرائض لوجب عليه أن يقرأها 17 مرة. انظروا إلى فضل هذه السورة. وأيضا فإن من فضل هذه السورة أن الله سبحانه وتعالى عدد أسماءها، فلها أسماء كثر. وعند العرب أن الشيء إذا عظم تعددت أسماؤه، والقرآن نزل بلسان عربي مبين. فمثلا الله جل وعلا أعظم من كل شيء، لذلك الله له أسماء كثر جل وعلا. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن لله 99 اسما من أحصاها دخل الجنة، يعني من حفظها وعمل بما فيها دخل الجنة. هذا فقط 99 اسم التي هي كفيلة بأن يدخل الإنسان الجنة. وكذلك عند العرب أن السيف لما كان عظيما عندهم كثرت أسماؤه، فاسمه السيف والمهند والفيصل وغيرها من الأسماء. فكذلك الفاتحة لما كانت عظيمة عند الله سبحانه وتعالى عدد أسماءها. Tema kita pada kesempatan kali ini adalah tentang surat Al-Fatihah. Dia adalah surat yang paling a'zam, yang paling agung di dalam Al-Quran. Dan di antara tanda keagungan surat Al-Fatihah bahwa Allah Subhanahu wa taala mewajibkan kepada kita untuk membaca surat Al-Fatihah sebanyak 17 kali dalam sehari semalam, yaitu kita membaca minimal dalam salat 5 waktu kita. Kalau seseorang minimal mengerjakan salat 5 waktunya 17 rakaat, maka dia 17 kali pula akan membaca surat Al-Fatihah. Demikian pula di antara keagungan surat Al-Fatihah bahwa Allah Subhanahu wa taala memberikan nama yang banyak untuk surat Al-Fatihah ini. Dalam bahasa Arab, sesuatu yang agung akan memiliki banyak nama. Contohnya adalah Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan Allah memiliki 99 nama, Asmaul Husna. Man hafidhaha dakhala al-jannah. Barang siapa yang menghafalnya, memahaminya, maka dia akan masuk ke dalam surga. Allah yang paling agung punya banyak nama, 99 nama. Contohnya lagi, beliau memberikan contoh pedang misalnya. Ya, dinamakan dengan ada banyak namanya, ada Saif, ya, ada Faisal, ada Muhannad, semuanya adalah mengenai tentang pedang. Maka demikian pula surat Al-Fatihah ini Allah menyebutkan atau memberikan banyak nama tentang atau kepada surat Al-Fatihah ini, dan ini menunjukkan keagungan surat Al-Fatihah. ولنذكر بعض أسمائها. فمن أسمائها أنها الفاتحة، سميت بذلك لأنه افتتح بها كتاب الله. فإذا فتحنا كتاب الله أول سورة فيه سورة الفاتحة. وأيضا تسمى الفاتحة، هذا الاسم الثاني، تسمى الفاتحة أم القرآن. سميت أم القرآن لأن معاني القرآن كله يرجع إليها. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى: تفكرت في القرآن فوجدت أن معانيه كلها ترجع لسورة الفاتحة. ثم تفكرت في سورة الفاتحة فوجدت أنها ترجع إلى آية واحدة، وهي قول الله سبحانه وتعالى: إياك نعبد وإياك نستعين. ومن أسمائها أيضا أنها السبع المثاني، وأيضا هي القرآن العظيم. اسمين: سبع المثاني القرآن العظيم. السبع المثاني سميت بذلك، وهذا مذكور في القرآن، لأنها 7 آيات، فهي 7 آيات. ومثاني أنها تثنى في كل صلاة، تقرأ يعني في كل صلاة، تثنى يعني تعاد في كل صلاة تقرأ. وأيضا القرآن العظيم: ولقد آتيناك 7 من المثاني والقرآن العظيم. القرآن العظيم لأنها من أعظم سور القرآن، بل هي أعظم سورة في كتاب الله سبحانه وتعالى. وأيضا من أسمائها أنها الشافية، ويدل لذلك
ما جاء في الصحيحين أن أبا سعيد الخدري رضي الله عنه ذهب مع قومه مع أناس فأتوا إلى أناس من الكفار فقالوا أطعمونا، فقال هؤلاء الكفار لا نطعمكم. وكان العرب من عادتهم أنهم لا يردون ضيفا ولو كان من أعدائهم، لكن هؤلاء الكفار لشدة حقدهم على الإسلام والمسلمين ردوهم، منعوهم من الضيافة. فقدر الله جل وعلا أن لدغ سيد هذا الوادي، يعني قرصته عقرب أو حية من ذوات السموم. فقالوا هل فيكم من راق، لأنهم يعرفون أن دين الإسلام هو الدين الصحيح. فقالوا نعم، لكننا لا نرقي إلا بجعل، يعني تجعلون لنا جعلا يعني مالا. ففعلا جعلوا لهم جعل قطيع من الغنم من الأغنام، فقرأ عليه أبو سعيد الخدري فقط سورة الفاتحة، فقام الرجل كأنما نشط من عقال. والعقال هو ما تقيد به قدمي الناقة أو البعير، وهو معروف إلى يومنا هذا في بلاد العرب. فإذا فتح هذا العقال فإن الناقة تسرع. فكذلك هذا الرجل سيد القوم ورئيسهم لما قرأ عليه الفاتحة قال كأنما نشط من عقال. فلما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم بذلك لما رجعوا إلى المدينة فقال إنها الشافية، فسماها النبي صلى الله عليه وسلم الشافية. Hadirin sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Beliau kemudian menyebutkan beberapa nama dari surat Al-Fatihah. Yang pertama yaitu Al-Fatihah. Surat Al-Fatihah. Kenapa disebut surat Al-Fatihah? Karena dengannya uftutihal Quran. Al-Quran dimulai. Kalau kita membuka mushaf, ya, kita dapati surat yang pertama dalam mushaf kita adalah surat Al-Fatihah. Di antara nama lain dari surat Al-Fatihah adalah Ummul Quran. Ummul Quran, ibunya Al-Quran, induknya Al-Quran. Kenapa demikian? Karena seluruh makna-makna dalam Al-Quran tergabung atau terangkum dalam surat Al-Fatihah. Syekhul Islam Ibnu Taimiyah rahimahullah ta'ala, beliau pernah mengatakan, aku merenungkan tentang isi Al-Quran, kemudian aku dapati ternyata semuanya ada pada surat Al-Fatihah. Dan aku merenungkan tentang surat Al-Fatihah, ternyata aku dapati bahwa inti dari surat Al-Fatihah ada pada firman Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau ya Allah kami beribadah, dan hanya kepada Engkau ya Allah kami menyembah. Demikian pula Al-Fatihah disebut dalam ayat Allah menyebutkan walaqad atainaka sab'an minal mathani wal Qur'anal azim. Sungguh kami telah memberikan kepada engkau wahai Muhammad sab'ul mathani dan Al-Quran azim, yaitu as-sab'ul mathani. Ya, Allah menamakan Al-Fatihah sab'ul mathani. As-sab'ul mathani, 7 ayat yang diulang-ulang, 7 yang diulang-ulang. Al-Fatihah terdiri 7 ayat dan dia diulang-ulang oleh setiap muslim, dibaca dalam setiap solatnya. Demikian pula Al-Quran Al-Azim, Al-Quranul Azim, bacaan yang agung. Karena demikianlah Al-Fatihah adalah bacaan yang agung dan bahkan dia bacaan yang teragung dalam Al-Quran. Demikian pula Al-Fatihah ini disebut oleh Nabi SAW Asy-Syafiyah, yaitu surat yang menyembuhkan. Ini berdasarkan sebuah hadis yang diriwayatkan Imam Bukhari dan Muslim dari sahabat Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu taala anhu, bahwa satu hari beliau dan beberapa orang sahabat melewati sebuah kabilah, sebuah suku orang-orang kafir. Maka mereka seorang musafir, ya, mereka sedang bersafar musafir, kemudian mereka datang kepada kabilah tersebut minta untuk dilayani sebagai tamu, ya, butuh makan, minum dan lain sebagainya. Tapi ternyata orang-orang kafir ini enggan, kabilah-kabilah kafir ini enggan, ya, dan kebiasaan orang Arab itu tidak akan menolak tamu, ya, tapi ini mereka sampai tidak mau. Karena apa? Karena hasad mereka, dendam kesumat mereka kepada orang-orang muslim, ya. Kemudian ternyata Allah takdirkan bahwa pemimpin suku tersebut sakit, ya, sakit akibat tersengat hewan berbisa. Sakit akibat tersengat hewan berbisa. Maka kemudian dia mengatakan kepada anggota sukunya, coba orang tersebut dipanggil kembali,
Barangkali dia punya obat yang bisa menawarkan atau menawar sakit kita ini, sakitku ini. Akhirnya dipanggil Abu Sa'id Al-Khudri dan beberapa sahabat yang lainnya tersebut, datang lagi untuk kemudian menyembuhkan kepala suku tadi. Maka Abu Sa'id Al-Khudri mengatakan, kami tidak akan memberikan obat kecuali ada ju'lan, ada penggantinya, ada upahnya. Maka diberikanlah perjanjian bahwa mereka akan diberikan kambing, ya, kambing-kambing. Maka kemudian Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu taala anhu mengobati kepala suku ini hanya dengan membacakan surat Al-Fatihah. Hanya dengan membacakan surat Al-Fatihah. Setelah itu maka sekonyong-konyong sembuhlah penyakit kepala suku tersebut. Seakan-akan seperti orang yang terlepas ikatannya, iqalnya terlepas. Iqal itu pengikat hewan. Kalau diikat hewan tidak bisa bergerak. Tapi kalau kemudian dilepas iqal, hewan akan bisa mudah bergerak. Maka seakan-akan dia seperti itu, terlepas ikatannya sehingga merasa plong, merasa bebas. Ya, maka kemudian hal tersebut dilaporkan kepada Nabi SAW dan Nabi SAW menyebutkan innaha syafiyah. Sesungguhnya surat Al-Fatihah itu adalah syafiyah, surat yang bisa memberikan kesembuhan. Nah. Wa aidan min asma'iha اسم الصلاة. من أسماء سورة الفاتحة أنها الصلاة، وسميت بذلك لما جاء في صحيح مسلم من الحديث العظيم، وأنا أرجو أن تتأملوا هذا الحديث جيدا، فإنه من تأمله يفتح الله عليه تدبر هذه السورة العظيمة. يقول النبي صلى الله عليه وسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال الله تعالى، يعني حديث قدسي هو من كلام الله جل وعلا. قال الله سبحانه وتعالى قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين. قسمت الصلاة يعني الفاتحة، فسمى الله جل وعلا سورة الفاتحة الصلاة. قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين ولعبدي ما سأل. فإذا قال العبد الحمد لله رب العالمين قال الله حمدني عبدي. وإذا قال الرحمن الرحيم قال الله أثنى علي عبدي. وإذا قال الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين قال أثنى علي عبدي. فإذا قال الرحمن الرحيم قال مجدني عبدي. ومعنى حمدني يعني أثنى علي الله أثنى علي عبدي، مدحني مع المحبة والتعظيم. ومعنى أثنى علي عبدي يعني كرر الحمد، كرر الحمد يسمى ثناء. الرحمن الرحيم قال مجدني عبدي، يعني أنه عظمني عبدي. فإذا قال إياك نعبد قال الله إياك نعبد وإياك نستعين قال الله جل وعلا هذا بيني وبين عبدي. لأن إياك نعبد تتعلق بالله، يعني نحن لا نعبد إلا الله كما سيأتينا إن شاء الله في معناها. وإياك نستعين يعني نحن لا نستعين إلا بالله، فهذا بجانب العبد. الأولى إياك نعبد لله سبحانه وتعالى، وإياك نستعين للعبد. فسورة الفاتحة 7 آيات، 3 آيات ونصف هي تتعلق بالله، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ونصف الآية الرابعة إياك نعبد، 3 آيات ونصف لله. ثم الباقي تتعلق بالعبد. وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم، يعني دلنا وارشدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فإذا قال العبد هذا الشيء في الفاتحة قال الله سبحانه وتعالى هذا لعبدي ولعبدي ما سأل. يعني تأملوا هذا الحديث، لو كل واحد منا كل ما قرأ سورة الفاتحة تدبر أن الله يخاطبه بخبر من؟ بخبر أصدق الخلق الرسول صلى الله عليه وسلم. فإذا تدبر هذا الشيء المسلم تدبره والمسلمة تدبرته فإنه سيخشع في الفاتحة ويجد فيها لذة في قراءتها. Ya. Kemudian beliau hafizahullah taala menyebutkan bahwa di antara nama surat Al-Fatihah adalah As-Salah. Ya, As-Salah. Ini berdasarkan sebuah hadis yang diriwayatkan dari Imam Muslim. Dan beliau mengatakan renungkan baik-baik hadis ini, ya, tadaburi sebaik-baik hadis ini
Maka barang siapa yang merenungkan hadis ini, memahaminya dengan baik, dia akan membaca Al-Fatihah dengan betul-betul, dengan tadabbur. Dalam sebuah hadis qala Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya, ini adalah hadis qudsi. Hadis qudsi dari Allah Subhanahu wa taala. Qasamtus salata baini wa baina 'abdi nisfain. Kata Allah Subhanahu wa taala, aku membagi as-shalah. Ini as-shalah maksudnya apa? Surat Al-Fatihah, ya, antara aku dengan hambaku ada dua, ya, aku bagi dua. Walahu mas'al, dan bagi hambaku apa yang dia minta. Apabila sang hamba mengatakan idza qala alhamdulillahi rabbil alamin, apabila sang hamba mengatakan alhamdulillahi rabbil alamin, maka Allah mengatakan hamidani abdi, hambaku memujiku, ya. Apabila sang hamba mengatakan ar-rahmanir rahim, maka Allah Ta'ala mengatakan asna alayya abdi, hambaku menyanjung-nyanjungku. Apabila sang hamba mengatakan maliki yaumiddin, ya, Allah yang merajai hari pembalasan, maka Allah mengatakan majadani abdi, hambaku mengagungkanku, membesarkanku. Maka apabila dikatakan oleh sang hamba iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, maka Allah mengatakan hadza baini wa baina abdi, ini adalah antara aku dengan hambaku, walahu mas'al, dan bagi dia apa yang diminta setelahnya. Maka iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in dibagi dua. Iyyaka na'budu adalah untuk Allah Subhanahu wa taala. Iyyaka nasta'in, kepada Engkau kami memohon pertolongan, inilah untuk sang hamba. Maka ayat selanjutnya semuanya untuk sang hamba. Maka ketika kita membaca ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin, kita minta doa pada Allah, ya Allah tunjukkan kami jalan yang lurus, dan seterusnya. Maka kata Allah Subhanahu wa taala, hadza li 'abdi wa lahu mas'al, ini adalah untuk hambaku dan baginya apa yang dia minta. Ya, Allah kabulkan doa tersebut, Allah kabulkan permintaan hamba tersebut, dan itu untuk sang hamba. Maka begitu, ya, dibagi dua Al-Fatihah oleh Allah, 3,5 Al-Fatihah 7 ayat, 3,5-nya untuk Allah, 3,5-nya untuk manusia. Ya, maka apabila kita merenungkan hal ini dengan sebaik-baiknya, bahwa ketika kita membaca surat Al-Fatihah, kita sedang berkomunikasi dengan Allah. Ya, hal ini berdasarkan sabda Nabi SAW ini, maka kita akan mendapati kelezatan, mendapati kenikmatan ketika kita membaca surat Al-Fatihah ini. Nah, ولنشرع في تفسير سورة الفاتحة تفسيرا مختصرا يكفي المسلم بإذن الله والمسلمة في فهم هذه السورة العظيمة. الآية الأولى الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الصحيح أن هذه أول آية، لأن الله سبحانه وتعالى قال في الحديث الذي ذكرناه حديث أبي هريرة قسمت الصلاة بيني وبين عبد نصفين فإذا قال العبد الحمد لله رب العالمين، فبدأ الله جل وعلا بالحمد لله رب العالمين. أما بسم الله الرحمن الرحيم فهي آية مستقلة يؤتى بها للفصل بين السور، إلا في سورة النمل، فهي جزء آية في سورة النمل فقط، إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. أما بقية السورة فهي سور القرآن، فهي آية مستقلة يؤتى بها للفصل بين السور، إلا سورة التوبة فليس في بدايتها بسم الله الرحمن الرحيم. Ya. Kemudian beliau akan membawakan dengan ringkas yang insya Allah mencukupi bagi kita untuk memahami surat Al-Fatihah ini. Tafsir ringkas yang mudah-mudahan cukup bagi kita untuk memahami surat Al-Fatihah ini. Ayat yang pertama yaitu Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah Rabbul Alamin. Yang sahih, yang lebih kuat bahwa ini adalah ayat awal dari surat Al-Fatihah, sebagaimana berdasarkan hadis yang tadi kita bacakan, qasamtus salata baini wa baina abdi, aku pisahkan al-salah yaitu Al-Fatihah antara aku dengan hambaku. Allah sebut diawali dengan Alhamdulillahirabbil alamin. Adapun Bismillahirrahmanirrahim yang lebih tepat menurut beliau adalah bahwa ini adalah ayat sendiri yang memisahkan antara satu surat dengan surat yang lainnya. Kecuali pertama pada surat An-Naml, ya, pada surat An-Naml ya ada Bismillahirrahmanirrahim tapi bukan pemisah ayat.
yaitu isi dari surat Nabi Sulaiman alaihi salam. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Sesungguhnya surat ini dari Sulaiman dan isinya bismillahirrahmanirrahim. Allah ta'ala alayya wa tuni muslimin. Ya. Kemudian di surat At-Taubah, kecuali di surat At-Taubah tidak ada bismillahirrahmanirrahimnya. Ya, tidak ada bismillahirrahmanirrahim. Jadi bismillahirrahmanirrahim ini selain dari dua posisi tersebut, yang lainnya adalah pemisah surat atau ayat tersendiri. Dia ayat Al-Qur'an tapi memisah antara surat satu dengan surat yang lainnya, termasuk pada awal Al-Fatihah ini. Jadi ayat pertamanya beliau mengatakan yang lebih sahih adalah Alhamdulillahirabbil alamin. Nah. Alhamdulillahi rabbil alamin. الحمد معناه الثناء على المحمود مع المحبة والتعظيم، وهذا الفرق بينه وبين المدح. المدح هو تثني على الممدوح لكن لا يوجد فيه محبة ولا تعظيم. فأنت مثلا تمدح الأسد، تقول الأسد شجاع لكنك لا تحب الأسد ولا تعظمه. أما الحمد فهو ثناء معه محبة وتعظيم. والألف واللام الحمد لله للاستغراق، أي جميع المحامد لله سبحانه وتعالى. والله سبحانه وتعالى يحمد على خلقه وعلى نعمه الكثيرة التي قال الله جل وعلا فيها وما بكم من نعمة فمن الله. وقال سبحانه وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة. وأيضا يحمد الله جل وعلا على كل حال، سواء في نعمة أو لا يوجد نعمة، فالله جل وعلا يحمد حتى لذاته جل وعلا، لأن فيه من صفات الكمال والجمال والعظمة والجلال ما يستحق أن يحمد سبحانه وتعالى. فإذا قلت الحمد لله رب العالمين تحب الله جل وعلا، لأنك تتذكر وأنت تقرأ هذه السورة أن كل النعم التي أنت تعيشها هي من الله سبحانه وتعالى. نعمة الإسلام والإيمان، نعمة مثلا السمع والبصر، نعمة الأهل، نعمة الاستقرار، نعم لا يمكن أن نحصيها إذا عددناها. Ya, kemudian beliau memulai dengan Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdu artinya as-sana'u ala al-mahmud, ya, ma'al hub wa ta'zim. Alhamdu artinya adalah pujian bagi sesuatu yang terpuji, ya, dan diiringi dengan sikap mencintai dan mengagungkan, ya, sikap mencintai dan mengagungkan. Ini perbedaan antara alhamdu dengan al-madhu. Ada alhamdu, ada al-madhu, memuji dan, ya kalau bahasa kita sama-sama ya, memuji juga, tapi al-madhu memuji tanpa mencintai dan mengagungkan. Contohnya apa? Ketika kita memuji singa itu kuat sekali pujian, tapi bukan artinya kita cinta dengan singa, ya. Kalau datang takut juga singa, ya. Bukan karena cinta dengan singa, tapi memuji kekuatannya bukan karena cinta dengan singa. Tapi alhamdu adalah memuji yang diiringi dengan kecintaan dan diiringi dengan pengagungan kepada yang dipuji tersebut, ya. Kemudian alhamdu, alif lam di sini adalah alif lam istighraqiyah. Ya, istilahnya alif lam istighraqiyah, yaitu mencakup segala pujian hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Kenapa Allah Subhanahu wa taala semuanya terpuji atau segala pujian? Karena semua nikmat yang kita dapatkan, semua nikmat yang kita rasakan adalah dari Allah Subhanahu wa taala. Allah mengatakan wa asbagha ni'amahu. Allah memberikan semua nikmat-nikmatnya kepada kalian semuanya, ya. Maka Allah memberikan nikmat pada kita, maka Allah terpuji dari segala sisinya. Demikian pula zat Allah Subhanahu wa taala terpuji, ya, dengan segala kesempurnaannya, dengan segala kebaikan Allah, zat Allah, ya, dengan segala keindahannya, kemahatinggiannya. Maka ini adalah pujian, segala pujian semuanya bagi Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika kita mengatakan alhamdulillahirabbil alamin, ya, bahwa kita sedang memuji Allah, yang pujian kita itu diiringi dengan kecintaan kepada Allah dan pengagungan kepada Allah,
karena semua nikmat kita dari Allah. Ya, kita dapat iman, dapat petunjuk Islam, kita dapat bisa mendengar, kita bisa melihat, kita bisa berbicara, kita bisa merasakan makanan, minuman dan lain sebagainya, semuanya dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, Ar-Rahman Ar-Rahim. Ar-Rahman ismu min asma'illahil husna. يدل على الرحمة الواسعة، فالله رحمن أي رحمة واسعة، فهو رحمن الدنيا والآخرة جل وعلا. والرحيم أيضا من أسماء الله سبحانه وتعالى العظيمة، وتدل على الرحمة الواصلة، فالرحمن رحمة واسعة والرحيم رحمة واصلة، وكان بالمؤمنين رحيما. وهذان الاسمان يدلان على عظم رحمة الله جل وعلا، ورحمة الله جل وعلا لا يمكن الإحاطة بها، ورحمة الله سبقت غضبه، سبقت غضب الله سبحانه وتعالى. بل إن نبينا صلى الله عليه وسلم ذكر معنى عظيما في رحمة الله جل وعلا. واستمعوا لهذه القصة العجيبة جدا. مرة رأى النبي صلى الله عليه وسلم هو وأصحابه امرأة تبحث عن صبي لها، وتبحث عنه بلهف ويعني شدة، فلما رأته بعد أن فقدته مدة وهي تبحث عنه وجدته أخذته وألقمته ثدية، يعني أرضعته. فقال النبي صلى الله عليه وسلم وهو ينظر إلى هذا المشهد العظيم: أترون هذه ملقية ولدها في النار؟ هل يمكن أن تلقي ولدها في النار؟ فقال الصحابة: لا يا رسول الله، والله ما تفعل وهي تقدر، لا يمكن تفعل هذا وهي تقدر. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لله أرحم بعبده من هذه بولدها، لله أرحم بعبده من هذه بولدها. حتى قال سفيان الثوري وهو أحد علماء المسلمين الكبار لما روى هذا الحديث وهو متفق على صحته، قال: والله لو خيرني ربي يوم القيامة بأن يحاسبني الله أو يحاسبني أبي وأمي لاخترت أن يحاسبني الله، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لله أرحم بعبده من الوالدة بولدها. Kemudian hadirin sekalian yang dimuliakan Allah, Allah Ta'ala berfirman dalam surat Al-Fatihah, Ar-Rahmanir Rahim. Ar-Rahman adalah di antara nama Allah Subhanahu wa Ta'ala yang maknanya menunjukkan rahmah wasi'ah, rahmat Allah yang agung, yaitu fi dunia wal akhirah, rahmat Allah di dunia dan akhirat bagi semua hamba-hambanya. Ar-Rahim juga rahmat wasi'ah, yakni rahmatun bil mu'minin, yaitu rahmat Allah pada orang-orang yang beriman. Subhanallah. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala, rahmat Allah ini luas sekali, tidak mungkin terhitung, tidak mungkin seseorang bisa menghitungnya, bisa mengetahui semua rahmat Allah, tidak mungkin. Demikian pula rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala ini mendahului ghadabuh, mendahului kemurkaan Allah, mendahului azabnya. Dalam satu hadis muttafaqun alaih yang disepakati kesahihannya, Nabi SAW pernah memberikan sebuah permisalan bagaimana rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala itu. Dalam satu kesempatan Nabi SAW melihat ada orang tua, ibu-ibu yang lari ke sana ke sini mencari-cari anaknya yang masih kecil, ya, anaknya yang masih dalam susuannya, dicari ke sana ke sini nggak ketemu. Kemudian akhirnya ibu tersebut mendapati anaknya, ketemu juga dengan anaknya yang hilang tadi, kemudian langsung dipeluk oleh ibu tersebut. Maka Nabi SAW bertanya kepada sahabat yang juga melihat pemandangan tersebut, mengatakan, bagaimana menurut kalian, apakah ibu ini akan melemparkan anak tersebut ketika sudah bertemu? Kata para sahabat, tidak mungkin ya Rasulullah, melihat ibu tersebut cari-cari setengah mati ke sana ke sini, sudah dapat dipeluk sekali dengan pelukan yang sangat sayang. Kata Nabi SAW, lallahu arhamu bi'abdihi min hadhihi biwaladiha. Sungguh Allah Subhanahu wa Ta'ala lebih sayang dengan hamba-hambanya daripada sang ibu ini dengan anaknya tadi. Allah lebih sayang pada hambanya daripada sang ibu ini dengan anak-anaknya. Ketika membaca hadis ini, seorang ulama, seorang imam, Sufyan Ats-Tsauri rahimahullahu taala, beliau mengatakan, wallahi
demi Allah, lau khayyarani yaumal qiyamah, seandainya diberikan pilihan kepadaku di hari kiamat nanti, mau dihisap oleh Allah atau mau dihisap oleh ibu bapakku, ya, dihitung amalnya oleh Allah atau mau dihitung amalnya oleh ibu bapakku, aku akan pilih hari kiamat nanti dihitung sama Allah, karena Allah lebih sayang kepadaku daripada ibu bapakku. Setelah membaca hadis tersebut, ya, subhanallah. Nah, مالك يوم الدين، مالك أي أن الله جل وعلا يملك يوم الدين، ويوم الدين هو يوم القيامة، سمي بيوم الدين يعني يوم الحساب والجزاء، فالدين يعني الحساب والجزاء، فالله جل وعلا هو مالك الدنيا والآخرة، لكنه بالدنيا هناك أناس يعني كأن عندهم ملك صوري، ليس ملكا حقيقيا، إنما الملك الحقيقي لله سبحانه وتعالى. أما في الآخرة لا يوجد ملك، فيظهر ملك الله جل وعلا علانية ظاهرا، فيظهر ملك الله سبحانه وتعالى، كما قال الله جل وعلا يوم القيامة إذا مات كل الخلق يقول الله سبحانه وتعالى لمن الملك اليوم، لمن الملك اليوم، لا أحد يجيب، لأنه لا يوجد أحد، حتى ملك الموت يموت، ملك الموت يموت، ثم يجيب نفسه جل وعلا لله الواحد القهار. فيوم القيامة تتلاشى جميع الملك وجميع الملوك، ويبقى الملك هو الله سبحانه وتعالى، فالله مالك يوم الدين. إذا قرأت الحمد لله رب العالمين تحب الله جل وعلا، لأن الله هو الذي له النعم الواسعة والنعم السابغة عليك. وإذا قرأت الرحمن الرحيم فإنك ترجو الله جل وعلا، لأن الله سبحانه وتعالى هو رحمن الدنيا والآخرة. وإذا قرأت مالك يوم الدين فإنك تخاف من الله سبحانه وتعالى، لأن الله مالك يوم الدين، يوم الحساب والجزاء، وسيحاسب كل واحد منا وسيجازيه على أعماله، إن خيرا فخير وإن شرا فشر. وهذه الثلاثة هي أركان العبادة: المحبة والرجاء والخوف، هي أركان العبادة التي تدور عليها معنى العبادة لله سبحانه وتعالى. Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Al-Fatihah, Maliki Yaumiddin, ya, Maliki Yaumiddin, Allah lah yang memiliki, yang merajai hari pembalasan. Hari pembalasan. Yaumuddin artinya yaumul qiyamah, yaumul hisab, yaumul jaza, hari kiamat, hari dibalas manusia, ya, hari perhitungan amalan manusia. Allah Subhanahu wa taala raja dunia akhirat, ya, di dunia akhirat. Namun Allah sebutkan di sini khusus hari kiamat. Kenapa? Karena di dunia ini mungkin orang-orang melihat raja-raja, ya, tapi sementara, ya, walaupun sementara, kekuasaannya relatif, tapi ada raja-raja di dunia. Tapi di akhirat tidak ada kekuasaan, tidak ada kerajaan, kecuali semuanya milik Allah Subhanahu wa taala. Dalam sebuah ayat Allah Subhanahu wa taala mengatakan limanil mulkul yaum, limanil mulkul yaum, bagi siapa, milik siapa kerajaan hari ini. Beliau menjelaskan bahwa ayat ini disebutkan atau difirman atau ucapan ini diucapkan oleh Allah Subhanahu wa taala ketika hari kiamat sudah selesai, kemudian semua manusia mati, bahkan malaikat yang meniup sangkakala pun dimatikan oleh Allah. Tidak ada lagi makhluk, maka Allah mengatakan limanil mulkul yaum, limanil mulkul yaum, milik siapa kerajaan pada hari itu. Tidak ada yang menjawab karena sudah tidak ada makhluk lagi. Allah kemudian menjawab lillahil wahidil qahar, milik Allah lah yang Maha Esa Maha Perkasa. Jadi Allah bertanya, tidak ada yang menjawab, dan Allah sendiri yang menjawab. Pada hari itu tidak ada lagi manusia yang hidup, ya, bahkan malaikat yang meniup sangkakala pun diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka betul-betul Maliki Yaumiddin, Allah lah yang menguasai, yang merajai hari pembalasan. Kita lanjutkan sebentar. Ada sedikit lagi terjemahannya. Baik. Ya, alhamdulillah kita membaca, maka kesimpulannya ketika kita membaca surat ini, alhamdulillahirabbil alamin, timbul kecintaan kita pada Allah. Karena tadi mana alhamdulillah adalah pujian yang disertai dengan kecintaan.
timbul rasa cinta pada Allah. Ar-Rahmanir Rahim, ketika membaca ayat tersebut timbul harapan kita kepada Allah. Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang, ya, timbul rasa harap kita kepada Allah. Ketika membaca Maliki Yaumiddin, timbul apa? Al-khauf, rasa takut kepada Allah. Inilah al-hub war raja wal khauf. Cinta, berharap, kemudian rasa takut. Inilah 3 arkan, ya, arkanul ibadah, 3 rukun dalam ibadah yang mesti ada dalam setiap ibadah yang diamalkan manusia. Diiringi rasa cinta, diiringi rasa berharap kepada Allah, dan diiringi rasa takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita azan terlebih dahulu, okay? Kemudian kita akan lanjutkan setelah azan. Nu'adzin awalan syekh, thumma nuwasil ba'da azan. Allahu Akbar, Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la Asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'alal Ikhwan fillah azanillahu wa iyyakum jami'an, kita akan melanjutkan, ya, dars kita ini nanti, kemudian nanti sampai kira-kira 8:4 ya. Kemudian kita ada tanya jawab dan ada kuis juga nanti di sini. Alhamdulillah ada hadiah. Bagi antum yang sudah ada pertanyaan silahkan bisa dituliskan di kertas ya, dari sekarang silahkan, yang nanti bisa di
disampaikan ke meja yang nanti akan kita bacakan, mungkin tidak bisa semuanya, sebagiannya insyaallah ya, dengan bahasa Indonesia boleh, dengan bahasa Arab juga boleh jika ya, mau ya. Oh ya, nanti untuk akhwat juga ada panitia di sana. Oh ya, untuk akhwat juga demikian, bisa berpartisipasi dalam kuis, nanti akan ada hadiahnya ini, masya Allah ya, yang akan disampaikan oleh beliau. Fadilati Syekhina, falyatafaddal mashkur. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in. هذه كما ذكرنا عن شيخ الإسلام رحمه الله أنها يرجع إليها معاني سورة الفاتحة. فإياك نعبد أصلها نعبدك يا الله، لكن في لغة العرب أن تقديم العامل يفيد الحصر، يعني هذا الأسلوب يفيد الحصر، ومعنى الحصر أي حصر العبادة لله سبحانه وتعالى، فهي بمعنى لا إله إلا الله، يعني إياك نعبد لا نعبد غيرك، فقط نعبد الله سبحانه وتعالى، وهذا فيه التوحيد، وهو أعظم ما أمر الله به، وهو إفراده جل وعلا بالعبادة. فإذا قرأ العبد إياك نعبد يعظم في قلبه التوحيد، فلا يدعو غير الله أحدا أبدا، لا ملك مقرب ولا نبي مرسل ولا ولي ولا غير ذلك، لا يذهب إلى القبور ويقول أعطوني، ولا إلى ما يزعم أنهم أولياء. Itu hanya, sehingga maknanya hanya kepada Engkau ya Allah kami beribadah, ya, tidak kepada yang lainnya. Dan inilah di antara makna, dan makna ini adalah makna kalimat la ilaha illallah. Tidak ada sesembahan yang kita sembah selain Allah Subhanahu wa taala. Ini merupakan kalimat tauhid, ya, makna yang kalimat yang memiliki makna yang sangat agung. Maka tidak boleh kita ketika kita mengatakan iyyaka na'budu, hanya kepada Engkau ya Allah kami menyembah, ya, kemudian kita berbuat kesyirikan kepada apapun, tidak diperbolehkan. Ya, baik kepada syiriknya kepada malaikat, ya, beribadah juga kepada nabi, beribadah juga kepada wali, beribadah juga kepada makhluk-makhluk, itu enggak boleh, ya, hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah. Wa iyyaka nasta'in ay la nasta'inu illa bika ya Allah. Wal isti'anah hiya talabul 'aun. فطلب العون من الله سبحانه وتعالى يكون في أمور الدين وأمور الدنيا. فأمور الدين أنت لا يمكن أن تقوم إلى الصلاة ولا إلى بقية شرائع الإسلام إلا بعون من الله سبحانه وتعالى. لأجل ذلك قال نبينا صلى الله عليه وسلم لمعاذ بن جبل رضي الله عنه: والله إني لا أحبك فلا تدعن أن تقول دبر كل صلاة اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. وأيضا طلب العون على أمور الدنيا، فأمور الدنيا لا يمكن أن تقوم بها إلا من الله سبحانه وتعالى عون، لأن القوة من الله جل وعلا، هو الذي يعينك، فأنت اطلب العون من الله. كما قال نبينا صلى الله عليه وسلم لابن عباس ابن عمه وكان صغيرا: يا غلام إني أعلمك كلمات، ومنها قال: إذا سألت فاسأل الله، هذا التوحيد، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله. كثير من الناس يطلب العون من الناس ثم ينسى الله جل وعلا. لماذا لا ترفع يديك وتطلب العون من الله؟ اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، أو اللهم أعني على أعمالي الدنيا، اللهم أعني، اللهم قوني، اللهم قدرني على هذه الأمور. فاطلب العون من الله سبحانه وتعالى. Kemudian beliau hafizahullah taala mengatakan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka nasta'in, ya, hanya yang maknanya hanya kepada Engkau ya Allah kami beristi'anah. Isti'anah artinya talabul aun, meminta pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Dalam urusan apa? Semua urusan. Dalam urusan dunia dan dalam urusan akhirat, ya. Dalam urusan dunia kita kerja, kita beramal, anak soleh-soleh dan lain sebagainya. Dalam urusan akhirat kita bisa sholat, kita bisa zakat, kita bisa melaksanakan ibadah. Mintalah pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, dalam urusan agama diantaranya Nabi SAW mengatakan dalam sebuah hadis kepada sahabat Mu'adz bin Jabal,
Wallahi inni la uhibbuk, demi Allah wahai Muadz, sesungguhnya aku mencintaimu wahai Muadz. Kemudian Nabi menyampaikan wasiat kepada Muadz, la tada'anna an taqra fi duburi kulli salatin, jangan sekali-kali engkau meninggalkan membaca dalam akhir salatmu, Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Ya Allah, aku meminta pertolongan kepada engkau agar aku bisa berzikir mengingatmu, bersyukur kepadamu, dan beribadah dengan baik kepadamu. Ini dalam urusan akhirat, minta tolong kita sama Allah subhanahu wa ta'ala. Demikian pula dalam urusan dunia, minta tolong, kita harus minta tolong kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Ya, karena segala kekuatan kita dari Allah, kemampuan kita dari Allah, kita bisa ini itu karena sebab pertolongan Allah. Dalam sebuah hadis Nabi mengatakan kepada sahabat Abdullah bin Abbas, ya radhiyallahu taala anhuma, di antara anaknya paman beliau, ya, mengatakan Nabi SAW, inni a'taituka kalimatin, ya, aku ingin memberikan kepadamu, mengajarkan kepadamu beberapa kalimat, di antaranya yang disampaikan oleh Nabi SAW, idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Kalau kamu minta sama Allah, kalau kamu minta pertolongan, minta tolong kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Sekarang banyak orang punya keinginan, punya kemauan dalam urusan-urusan tertentu, tapi dia lupa untuk minta tolong kepada Allah subhanahu wa ta'ala, untuk minta pertolongan, untuk minta kekuatan kepada Allah. Maka kita jangan sampai seperti itu, ya. Aktivitas kita mintakan pertolongan kepada Allah subhanahu wa ta'ala. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا يعني دلنا وأرشدنا إلى الصراط المستقيم، يعني الطريق القويم الذي لا اعوجاج فيه، وهو دين الله سبحانه وتعالى، فهو صراطه المستقيم، هو دين الإسلام. يعني دلنا. قد يقول المسلم أنا الحمد لله مسلم، كيف أدعو الله أن يهديني صراط المستقيم؟ فمعنى اهدنا يعني دلنا وأيضا ثبتنا على الصراط المستقيم. ثم أن الصراط المستقيم يعني دين الإسلام، تسأل الله أن يهديك دين الإسلام، وأيضا تسأل الله أن يهديك داخل دين الإسلام. يعني داخل دين الإسلام هناك شرائع، هناك أمور كثيرة من مراضي الله سبحانه وتعالى، أنت تسأل الله أن يدلك ويرشدك إلى هذه المراضي حتى تفعلها، فيرضى الله سبحانه وتعالى عليك، فتنجو يوم القيامة وتكون من السعداء. فهذا معنى اهدنا الصراط، يعني الطريق المستقيم الذي لا اعوجاج فيه. الصراط المستقيم ما هو صراط المستقيم؟ صراط الذين أنعمت عليهم، صراط المنعم عليهم. من الذين أنعم الله عليهم؟ هم المذكورون في سورة النساء، أولئك مع الذين أنعم الله عليهم. يقول الله جل وعلا أولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. فإذا كنت أنت مع أنبياء وصديقين وشهداء وصالحين فكيف تستوحش؟ أمر عظيم جدا أن الله يهديك هذا الصراط الذي عليه هؤلاء العظماء من الأنبياء والصالحين والصديقون والشهداء. Kemudian ayat selanjutnya, ihdinas siratal mustaqim. Ihdina artinya dullana, arsyidna, ya Allah tunjukkan kami, berikan petunjuk kepada kami kepada jalan yang lurus. Siratal mustaqim, jalan lurus, jalan yang tidak ada bengkok-bengkoknya, tidak ada percabangannya, dan itu adalah agama Islam, ya. Apabila muncul pertanyaan, kenapa kita minta diberikan hidayah kepada agama Islam padahal kita sudah berislam, ya? Maka jawabannya bahwa di antara maksud ayat ini adalah sabitna, teguhkan kami dalam keislaman kami, ya. Demikian pula maknanya adalah ihdina fil Islam, berikan kami hidayah dalam berislam. Kita sudah masuk Islam memang, tapi kita dalam menjalani agama ini juga tetap butuh hidayah agar kita tetap kuat mengerjakan ketaatan dan yang sunnah, agar kita tetap meninggalkan perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, setelah berislam kita juga tetap memerlukan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Maka kita minta itu kepada Allah agar kita menjadi hamba-hamba yang bahagia di hari kiamat nanti. Manhum, siapa mereka? Siratal mustaqim itu jalannya orang-orang, ihdinas siratal mustaqim itu jalannya seperti apa? Siratal ladzina an'amta alaihim,
jalannya orang-orang yang Engkau beri nikmat kepada mereka. Siapa mereka? Allah sebutkan dalam ayat yang lain, ulaika ma'al ladzina an'amallahu 'alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wasyuhada was-shalihin. Mereka lah orang-orang bersama dengan orang-orang yang Allah beri nikmat dari kalangan para nabi, minan nabiyyin was-siddiqin, dari kalangan orang-orang yang tulus, yang jujur, wasyuhada, dari kalangan orang-orang yang mati syahid, was-shalihin, dan dari kalangan orang-orang yang soleh. Inilah siratal mustaqim, jalan yang dilalui para nabi, jalan yang dilalui orang-orang yang tulus, yang jujur, jalan yang dilalui para syuhada, jalan yang dilalui orang-orang soleh. Maka kenapa kita masih ragu-ragu untuk menempuh jalan ini, jalan yang lurus yang dilalui oleh orang-orang yang mulia. Nah, وتأمل قول الله سبحانه وتعالى الذين أنعمت عليهم، يعني هؤلاء ما حصل لهم هذه النعمة إلا من منة الله جل وعلا وإنعام الله جل وعلا عليهم. فإذا أنت هداك الله هذا الصراط فاعلم أنه ليس بقوتك ولا بذكائك، إنما هي نعمة من الله سبحانه وتعالى. وإلا هناك أذكى منا، وناس أذكياء أوتوا ذكاء لكنهم لم يؤتوا ذكاء، عندهم ذكاء لكنهم ما هدوا إلى الصراط المستقيم. فهداية الصراط المستقيم نعمة من الله. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. المغضوب عليهم هم اليهود، غضب الله عليهم. لماذا؟ لأن عندهم علم ولا يعملون به. والضالون هم النصارى. لماذا ضلوا؟ لأنهم عبدوا الله على جهل. فأنت تستعيذ بالله، يعني تطلب العوذ من الله جل وعلا من هذين الطريقين الكبيرين في الضلالة. المغضوب عليهم هم اليهود لأن عندهم علم لا يعملون به، والضالون النصارى لأنهم عبدوا الله على جهل. فلذلك قالوا إن لله ولدا وأن عيسى هو ثالث ثلاثة والعياذ بالله، وهذا كله من جهلهم وكفرهم. فأنت تستعيذ بالله من ذلك وتسأل الله الصراط المستقيم. Kemudian dalam kalimat alladzina an'amta alaihim, orang-orang yang Kau beri nikmat pada mereka, ini satu hal yang perlu kita pahami, bahwa nikmat hidayah tersebut, nikmat bisa di atas siratal mustaqim tersebut adalah dari Allah Subhanahu wa taala. Sehingga betul-betul kita harus memahaminya. Kalau kita berada di atas jalan tersebut, nikmat tersebut adalah dari Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Kemudian Allah Subhanahu wa taala mengatakan, atau kemudian beliau melanjutkan, ada orang-orang yang lebih cerdas dari kita mungkin, tapi tidak diberi nikmat di atas hidayah Islam. Ada orang yang lebih memiliki otak yang hebat tapi tidak diberikan nikmat di atas Islam. Utu zakaan wala yu'tu zakaan. Ya, mereka mendapatkan kecerdasan tapi tidak kebersihan hati. Ya. Maka itu semua dari Allah Subhanahu wa taala. Siratal ladzina an'amta alaihim. Kemudian Allah mengatakan ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ghairil maghdub, bukan orang-orang yang maghdub, yang dimurkai. Siapa itu? Mereka adalah orang-orang Yahudi, orang-orang yang berilmu namun tidak mengamalkan ilmunya. Ya. Kemudian waladdallin, dan bukan pula orang-orang yang sesat. Siapa mereka? Mereka adalah orang-orang Nasrani, orang-orang yang beramal tanpa ilmu. Kalau Yahudi berilmu tapi tidak beramal, orang Nasrani beramal tanpa ilmu, sehingga mereka mengatakan Allah punya anak, Allah itu satu dari 3 Tuhan. Ya, maka ini semuanya karena kebodohan yang ada pada mereka. Nah, ثم إذا فرغ المؤمن والمؤمنة من قراءة سورة الفاتحة فإنه إن كان في الصلاة يستحب أن يقول آمين. ومعنى آمين يعني اللهم استجب، لأن فيها دعاء اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فنقول آمين يعني اللهم استجب. لكن آمين ليست من الفاتحة، إنما يؤتى بها مثلا في الصلاة، ويجوز أن يقول أيضا خارج الصلاة بمعنى اللهم استجب. والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Nah, beliau mengatakan ketika sudah selesai membaca Al-Fatihah, maka orang mengatakan amin. Ya, amin ini artinya Allahumma stajib, ya Allah kabulkan. Karena ada doa tadi di sana, doa agar diberi hidayah oleh Allah, maka amin, ya Allah kabulkanlah. Ya, dan ini amin ini bukan bagian dari Al-Fatihah. Ya, namun disunahkan untuk dibaca ketika seseorang membaca Al-Fatihah.
Beliau mengatakan baik di dalam sholat maupun di luar sholat, boleh juga di luar sholat. Ini secara ringkas ya tafsir dari surat Al-Fatihah yang beliau bisa sampaikan. Semoga memberikan manfaat bagi semuanya. Mau kuis dulu apa ya? نسأله ممكن ثم نأخذ نعم. نبدأ بالسؤال. نريد أسئلة للرجال ثم أسئلة للنساء، لكن الجواب برفع اليد ونختار واحد يجيب ثم له جائزة إن شاء الله مما عدها إخوانكم جزاهم الله خيرا. Iya, jadi sebelum tanya jawab kuis dulu ya biar semangat ya. Kemudian beliau nanti akan ganti-gantian mungkin bagi yang laki-laki ya, dan bagi yang ikhwan, bagi yang akhwat setelahnya. Yang akhwat mungkin nanti ada panitia bisa ditunjuk siapa yang berhak menjawab dan benar atau tidaknya. Kemudian ini ada hadiah ya, hadiahnya ada Masya Allah ini tafsir muyassar ya, tafsir Quran muyassar, dan juga ini tafsir al-usrul akhir ya, yaitu 10 yang terakhir dari Al-Quran ya, Masya Allah. Ini atau 1/10 akhir Quran. Nah, beliau mengatakan di dalam sini juga ada hukum tentang sholat, hukum tentang toharoh dan lain sebagainya, dan lain-lain sebagainya. Beliau menasihati untuk dibaca. Ini bahasa Arab tapi tidak apa-apa, nanti insya Allah antum semua sambil belajar bahasa Arab ya. Bilugha Arabiyah, bilugha Arabiyah, lakin ma fi muskilah. Nah. لازم أن يتعلمون اللغة العربية. ظنيتم ترجمة. نعم. لا بأس. السؤال الأول، ذكرنا في بداية هذا المجلس، نسأل الله جل وعلا أن يجعل مجلسا مباركا، فضل مجالس الذكر، فمن يذكر لنا فضل مجالس الذكر ولو باختصار حديثا واحدا مثلا؟ يا هذا للإخوان. للرجال. هذا سؤال أسئلة للرجال ثم ننتقل إلى أسئلة النساء إن شاء الله. Ya, untuk yang ikhwan ya, tadi beliau sebutkan keutamaan majlis zikir, majlis ilmu. Sebutkan secara ringkas saja, siapa yang bisa? Silahkan. Yang di belakang. Apa Ustaz, boleh menggunakan hadisnya? Hah? Boleh sebut hadisnya? Boleh sebut hadis. Antum mau menyebutkan hadisnya? Nah, tafadhal. Bismillahirrahmanirrahim. Wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimul sakinah wa khasyiathumur rahmah wa hafathumul malaikah wa dzakarahumullahu fi man indah. أحسنت، بارك الله فيكم. Ya, Masya Allah. تفضل. Ini sih. Tafadhal, silakan. Masya Allah. Ini tafsir muyassar. Tidak boleh duna nuzul. Oh, jangan gini-gini ya. Ini satu kebiasaan kita, tapi satu hal yang ada larangannya dari Nabi SAW. Tafsir hadis an-nahyu anil. نعم. الخضوع لا يكون إلا لله سبحانه وتعالى، فلا ينبغي الخضوع والركوع إلا لله، هذا اسمه ركوع، فلا ينبغي إلا لله جل وعلا، ولو من باب التحية فينبغي إنسان أن يسلم سلاما بدون ركوع. Ya, beliau mengatakan nunduk begitu itu seperti ruku, dan itu hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Ya, jadi kalau kita salam nggak usah pakai begini-begini gitu ya. Jadi langsung saja salaman biasa saja begitu. Nah, السؤال الثاني، ذكرنا في بداية المحاضرة 3 أسماء أو ذكرنا أسماء عدة في سورة الفاتحة، فمن يذكر لنا 3 منها؟ هذا للنساء. هذا للرجال. Ustaz. ما في مشكلة. للرجال. هذا للرجال. السؤال للرجال هذا للنساء. هذا سؤال للنساء. نعم. طيب.
Enggak, ini untuk akhwat. Untuk akhwat. Tadi beliau sampaikan nama surat Al-Fatihah. Ya, sebutkan salah minum. نعم. Ya, sebutkan 3 di antaranya. Ya, 3 di antara nama surat Al-Fatihah. Bismillah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izin menjawab. Yang pertama Al-Fatihah, karena di Al-Quran itu dimulai dengan Al-Fatihah, kemudian Ummul Quran, induknya Al-Quran, kemudian Ashabul Masani, 7 yang diulang-ulang, kemudian Agak ini kurang jelas, Bu. Pelan-pelan, lebih pelan sedikit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izin menjawab. Disebut juga Al-Fatihah karena Quran dimulai dengan surat Al-Fatihah, kemudian Ummul Quran, induknya Al-Quran, kemudian Ashabul Masani, 7 yang diulang-ulang, kemudian Al-Fatihah juga sebagai penyembuh, kemudian as-sholah. Yakfi, cukup, Bu. أحسنت بارك الله فيك. Ya, cukup. khairan. Jazakumullah khairan. السؤال الثالث للرجال: سميت الفاتحة بالصلاة، فمن يذكر الدليل على ذلك؟ Buat yang ikhwan nih, tadi disebut bahwa Al-Fatihah salat. Ya, namanya salat. Sebutkan dalilnya. تفضل. قول من ذا هذا؟ Itu perkataan siapa? قدسي. أحسنت. قول الله جل وعلا. Ketika membaca Alhamdulillah Rabbil Alamin, Majadani Hamidani Abdi, kemudian Ar-Rahmanir Rahim, Asna Alayya. نعم يكفي. Ya, cukup, insyaallah. Betul. Insyaallah. Barakallahu fikum. السؤال الثاني للنساء. السؤال يقول: الحمد لله رب العالمين، ما معنى الحمد؟ Soalnya tadi apa makna alhamd? Ya, alhamd. Ini untuk akhwat ya. Alhamdu maknanya apa? Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Izin menjawab. Untuk alhamdu artinya itu segala pujian. Agak kencang, kurang jelas. Artinya pujian bagi yang terpuji yang diiringi dengan sifat memuji, mencintai dan mengagungkan. Iya. Nah, صحيح. بارك الله فيكم. iya. السؤال للرجال: ما الفرق؟ للنساء للنساء marah. Kenapa? Supaya mic-nya enggak ini dulu. Oh, lisa. Hatta la antakil lalu. إذا أعطي هذا. تعال. Nah, ini semuanya sekalian nanti. Biar sana. إذا اللجنة يقولون الأسئلة كل النساء حتى نفرغ من النساء ثم نعود إليكم أيها معاشر الرجال. Iya, nanti itu ke akhwat dulu ya, biar nanti nggak usah bolak-balik mic-nya. Jadi di akhwat dulu, nanti baru balik lagi ke yang ikhwan insyaallah. كم جائزة معهم؟ Ada berapa tadi berarti sisanya? Sisa pertanyaan? 4. Sudah dikurangi yang satu tadi? Jadi arba. إذا السؤال الثالث: ما الفرق بين الرحمن الرحيم؟
Ya, pertanyaan selanjutnya yang ketiga ya buat akhwat, apa beda antara Ar-Rahman Ar-Rahim? Apa beda antara Ar-Rahman dengan Ar-Rahim? Silakan akhwat. Ar-Rahman itu untuk nama sebagian dari nama Allah untuk seluruh makhluk. Artinya kasih sayang Allah untuk seluruh makhluk. Kalau untuk Ar-Rahim itu kasih sayang tunjukkan untuk orang-orang yang beriman. Jadi Ar-Rahman rahmatullahi li jami'il makhluk, War-Rahim rahmatullah lil mu'minin. لا لكنها قريب من جواب. الرحمن يعني الرحمة الواسعة، والرحيم الرحمة الواصلة. تستحق الجائزة إن شاء الله. Ya boleh, nggak apa-apa lah. السؤال الذي بعده سؤال رابع. من العلماء الذين قال تفكرت في القرآن فوجدت معناه في الفاتحة، ثم تفكرت في الفاتحة فوجدت معناه في قوله جل وعلا إياك نعبد وإياك نستعين. Ya, pertanyaan beliau, siapa ulama yang mengatakan aku merenungkan Quran ternyata maknanya dalam surat Fatihah, aku merenungkan surat Al-Fatihah ternyata maknanya ada dalam Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siapa ulama yang mengatakan demikian? Silakan. Bismillah, jawabannya Syekh Ibnu Taimiyah. Kurang kencang? Ibnu Taimiyah. Iya, Syekhul Islam Taimiyah. نعم أحسنتم بارك الله. Ya, betul. السؤال الأخيرين سؤالين بقية سأجعلهما في خارج الموضوع. Dua soal ini di luar tema. السؤال الأول للنبي صلى الله عليه وسلم زوجات عدة، مات النبي صلى الله عليه وسلم عن 9 نسوة، أريد أن تذكرنا 3 من أمهات المؤمنين. Tafadhol, pertanyaannya, Rasulullah SAW punya beberapa istri, ya. Sebutkan 3 di antara ummahatul mukminin, 3 di antara istri-istri Nabi SAW. Bismillah. Mencoba menjawab, Syekh. Yang pertama Aisyah. Yang kedua Khadijah. Yang ketiga Hindun. Aisyah, Khadijah, wal Hindun. Maimunah. أحسنتي صحيح. Iya, betul. زوجات النبي صلى الله عليه وسلم 11 امرأة تزوجها النبي صلى الله عليه وسلم ومات عن 9، وذلك أن الله جل وعلا خص النبي صلى الله عليه وسلم بأن يتزوج أكثر من 4، لأن حتى يبلغنا دين الله جل وعلا الذي موجود في بيوت النبي صلى الله عليه وسلم. Istri Nabi SAW ada lebih dari 4, ya. Diperbolehkan, diantara hikmahnya adalah sehingga mereka semua bisa mengajarkan apa-apa yang terjadi di dalam rumah Nabi SAW. وهن خديجة بنت خويلد، وعائشة بنت أبي بكر، وسودة بنت زمعة، وزينب بنت جحش، وزينب بنت خزيمة، وحفصة بنت عمر، وصفية بنت حيي بن أخطب، ورملة بنت أبي سفيان وهي أم حبيبة، وهند بنت أبي سلمة وهي أم سلمة، وبقيت من يذكرنا؟ 9. مريم. مريم لا، ليس فيهن مريم، فقط يمكن هذا اللي ذكرها الآن. جمعت في كلمة خس مع جزر صحة، كل حرف يدل على أمهات المؤمنين. خس
الخاء خديجة، والسين سودة، والميم ميمونة بنت مهران نسيناها، ميمونة بنت مهران رضي الله عنها، والعين عائشة بنت أبي بكر، خس مع جزر جاء جويرية بنت الحارث، هذا أيضا نسيناها، جويرية بنت الحارث، خس مع زاي فيه اثنتان من أمهات المؤمنين، زينب بنت جحش وزينب بنت خزيمة. الراء جزر، الراء رملة بنت أبي سفيان، خس مع جزر صحة. الصاء صفية بنت حيي، والحاء حفصة بنت عمر، والهاء هند التي هي أم سلمة رضي الله عنهن أجمعين. Ya, jadi istri Nabi SAW kalau di dalam bahasa Arab ada khas ma'al jazar sihah, ya, khas Khadijah, ya, kemudian sin saudah, ya, saudah, kemudian mim Maimunah, ya, kemudian ain ma'a ain Aisyah, ya, kemudian jazar jim siapa? Juwairiyah, ya, Juwairiyah. Kemudian zai ada dua, yaitu Zainab binti Jahsh dan Zainab bin Khuzaimah binti Khuzaimah. Kemudian ra siapa? Romlah binti Abu Sofyan, ini Ummu Habibah, ya. Kemudian Sofiyah binti Huyai bin Akhtab, ya. Kemudian Hafsah binti Umar, ya. Kemudian Hindun yaitu Ummu Salamah radhiyallahu taala anhun. ما معنى خس وجزر صحة خس معناه خس هو شيء من النبات مثل الخيار مثل الجرجير خس مع الجزر جزر طويل وصحة يعني عافية. Ya, khas ma'al jazar sihah. Jadi khas itu artinya apa namanya, akarnya pohon, ma'al jazar, jazar itu batangnya, ya, sihah. Jadi akar dengan batang itu baik gitu. Akar dengan batang sihah, baik. Jadi ini secara bahasa. Jadi namun itu artinya tadi ada kalimat atau huruf masing-masing terkandung di dalamnya, masing-masing nama atau huruf depan dari para istri Nabi sallallahu alaihi wasallam. السؤال الأخير للنساء للنبي صلى الله عليه وسلم 4 بنات فاذكرهن أو اذكروهن أيتها النسوة. Ya, Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam ada memiliki 4 anak-anak perempuan. Nah, sebutkan siapa-siapa saja mereka. Yang akhwat ini, fadhal. Empat anak perempuan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ruqayyah, Ruqayyah, Ummu Kulsum, siapa? Fatimah, Zainab. نعم أحسنتم بارك الله فيكم. Ya, betul, masya Allah. الحرص على معرفة أمهات المؤمنين وبنات النبي صلى الله عليه وسلم هذا ينبغي أن يحرص عليه المسلم والمسلمة، لكن المسلمة على وجه الأخص وتقتدي بأمهات المؤمنين لأنهن كمل من النساء ممن كملهن الله جل وعلا، كذلك بنات النبي صلى الله عليه وسلم. Ya, mengetahui nama-nama istri Nabi sallallahu alaihi wasallam dan anak-anak putri beliau, semua kita laki-laki dan perempuan perlu, tapi wabil khusus bagi para akhwat ini lebih penting lagi untuk mengetahui sehingga bisa meneladani mereka-mereka semua. Nah, na'udu ilaikum ma'asyiral rijal. Nah, kita kembali sekarang ke ikhwan ini ya. Kuis buat ikhwan. السؤال في موضوع المحاضرة. السؤال يقول: ما معنى إياك نعبد وإياك نستعين؟ Ya, yang selanjutnya buat ikhwan ini soal tentang tema kita, apa makna iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in?
Waalaikumsalam. Duna qira'ah. Hah? Duna qira'ah. Oh, nggak boleh baca kata beliau. Dari apa yang antum pahami, nggak boleh baca. Ya jangan baca. Baca lagi. Jangan baca. Karena dicatat. Iya. Hah? Kalau yang artinya aja bisa, cuma kalau ini kan sesuai dengan materi tadi. Iya, apa makna iya karena abu dua iya karena stain. Padamulah aku memohon dan padamu aku minta pertolongan. Gimana? Padamu aku memohon dan padamu aku mengabdi dan padamu aku minta pertolongan. Maknanya apa maknanya? Maknanya itu kita hanya beribadah kepada Allah dan tidak boleh kepada siapapun. Begitu juga dengan kita meminta pertolongan kepada Allah, itu isti'anah kepada Allah Subhanahu wa taala, dan jangan pernah juga meminta kepada makhluk. Artinya itu seperti itu. Na'budullaha wa la na'budu ghairahu wa nasta'inu billah wa la nasta'in bi ghairihi. Ahsan. Barakallahu fika. Jazakallah. Fadhal, selanjutnya. Fadhal. Oh ya. السؤال الذي بعده ما معنى مالك يوم الدين؟ يوم الدين ما معنى الدين؟ Ad-din yani. Maliki yaumiddin. Apa makna ad-din? تفضل. Bismillah. Ad-din yani yaumul qiyamah. نعم أحسنت، لكن ما معنى الدين؟ Yaumul jaza wa yaumul qiyamah. أحسنت، يوم الجزاء والحساب. بارك الله فيك. Yaumul jaza wa yaumul hisab, hari pembalasan dan hari perhitungan. Nah. إذن سؤال لك ما دام أنت رفعت يدك. اهدنا الصراط المستقيم. ما معنى اهدنا؟ Apa makna ihdina? Fadhal. Berikanlah hidayah kepada kami. Ya, apa ya? Ini yutarjim wa ihdina bi ini dullana ala ilal hidayah. إذا ترجمناها أجبنا. Hah? إذا ترجمنا أجبنا. Bisa lebih lagi? Ihdina. ترجمة. Ini adalah Ya nggak apa-apa. Apa? doa. Apa? Doa. Ad-du'a talabul hidayah يعني قريب. لا بأس. Ya. اهدنا يعني دلنا وأرشدنا وثبتنا. Ihdina artinya dullana wa arsyidna wa tsabbitna. Tunjukkan kami, kemudian arsyidna, beri arahan pada kami, wa tsabbitna, dan teguhkan kami. السؤال الذي بعده بقي سؤالين. السؤال الذي بعده السؤالين يكون خارج موضوع المحاضرة. آخر سؤالين يكون خارج موضوع المحاضرة. من الصحابة الذي اهتز عرش الرحمن لموته؟ Siapa sahabat yang ketika wafatnya, ketika kematiannya itu bergetar arsy Allah Subhanahu wa taala. اهتز عرش الرحمن فرحا بقدوم روحه. Bergetar arsy Allah karena senang, gembira karena datang ruhnya. Siapa sahabat tersebut? Siapa nama sahabat tersebut? Mu'adz bin Jabal. Mu'adz bin Jabal khata. Bukan. Man ya'lam. Tafadhal. Yang Mana? Suhaib Ar-Rumi. Khata. Fil akhir. Yang di ujung. Mana ma sami'tum? Enggak kedengaran, Pak. Bilal bin Rabah. Khata. Tafadhal. Sa'ad. أحسنت بارك الله فيك. ما شاء الله. السؤال الذي بعده من الصحابة الذين قال لهم النبي صلى الله عليه وسلم أو قال له النبي صلى الله عليه وسلم أو شهد له النبي صلى الله عليه وسلم أنه يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله. Siapa sahabat yang pernah Nabi SAW sebutkan bahwa dia mencintai Allah dan Rasulnya dan dicintai Allah dan Rasulnya? Ali bin Abi Thalib. Ali bin Abi Thalib. أحسنت بارك الله Ali فيك. bin Abi Thalib. Insyaallah.
Alhamdulillah. Ya. Ya, alhamdulillah sudah semua hadiah dibagikan. Semoga semangat yang sudah bisa bahasa Arab bisa membacanya, yang belum belajar. Qultu lahum alladhi yatakallam bi yani ya'lam lugha arabiyyah tafaddal an taqra'ahu walladhi la ya'lam lugha arabiyyah fa ta'allam. Semuanya. Iya, sebagian aja. Baik. As-sa'il yasal ya Syekh, hal wasalat suratul Fatihah limayyit idza yuridun nas ayu'tiyaha limayyit. Terjemah surah. Oh ya. Pertanyaannya di sini, apakah surat Al-Fatihah itu akan sampai kepada orang yang meninggal apabila ada orang yang menghadiahkannya kepada orang yang wafat? لا يشرع للمسلم أن يقرأ سورة الفاتحة للميت لأن ذلك ليس من هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن خير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام فالنبي صلى الله عليه وسلم مات أصحابه بل مات عمه حمزة بين يديه ولم يقرأ عليه سورة الفاتحة فالواجب على الميت صلاة الجنازة وأيضا الدعاء له. Ya, beliau mengatakan hal yang seperti tidak disyariatkan karena Nabi SAW tidak pernah melakukan hal tersebut. Ya, Nabi mengatakan khairul hadi hadyu Nabi SAW. Sebab baik petunjuk adalah petunjuk Nabi Muhammad SAW. Di zaman Rasulullah SAW, sahabat-sahabat beliau wafat, bahkan paman beliau Hamzah radhiyallahu taala anhum wafat. Tapi Nabi SAW juga tidak pernah menghadiahkan bacaan Al-Fatihah kepada mereka semuanya. So. Hal yajuz talaffuzud du'a ba'da qira'ati iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lianna Allah qad qala hadza li'abdi wa li'abdi masa'an. Ini pertanyaannya, boleh enggak? Tadi kan disebutkan dalam hadis bahwa setelah membaca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah mengatakan bagi hamba apa yang mereka inginkan. Kemudian kita doa dengan doa yang lain gitu. Setelah membaca doa tersebut, apakah diperbolehkan? Ma fahimtu soal. Ini mungkin naqal doa ghairu iyyaka ghairu ihdinas siratal mustaqim. Doa al-akhar بعد أن قال إياك نعبد وإياك نستعين. لا إذا كان في الصلاة لا يجوز أن يدعو إلا بالدعاء الذي علمنا الله جل وعلا أن ندعو به وهي قراءة سورة الفاتحة. لا يجوز الإنسان يقرأ شيء في الصلاة غير الفاتحة. إذا تكلم بكلام غير الفاتحة بطلت صلاته، لا يجوز هذا الشيء. لكن الإنسان يقرأ سورة الفاتحة ثم يريد يدعو بعد سورة الفاتحة إذا كان خارج الصلاة يدعو. فصلاة الجنازة نقرأ في الركعة الأولى سورة الفاتحة. لماذا؟ لأننا ندعو بعدها للميت فنجعلها كالمقدمة للدعاء للميت. لكن في الصلاة لا يجوز إنسان يتكلم بكلام غير القرآن. Ya, beliau mengatakan tidak boleh ya berdoa dengan doa yang lain selain yang sudah Allah ajarkan dalam surat Al-Fatihah ini, yaitu ihdinas siratal mustaqim. Jadi kalau kita dalam sholat ya, ketika kita mengatakan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kemudian kita berdoa dengan doa yang lain dilafalkan, ini bisa batal sholatnya karena dia karena dia mengucapkan sesuatu yang bukan dituntunkan dalam sholat, bahkan ini rukun dalam sholat ya, maka beliau mengatakan tidak diperbolehkan ya, walaupun di situ Allah mengatakan wali abdi masa'al, tapi yang dimaksud adalah doanya doa ihdinas siratal mustaqim, doa meminta hidayah. Akhir soal mungkin itu. Akhir soal. Nah. Sholat mau melanjutkan juga boleh, tapi nggak usah ya. Tapi jangan ada agenda lagi. Ini khalas ya, ada ayat soal. As-su'al qiraatul Fatihah hiya min arkanis shalah. Kaifa lisyakhs alladzi lam yahfal aw lam yastati li qiraatiha kaifa salatuhu? Pertanyaannya, bismillah, ahsanallahu ilaikum syekhana. Baca Al-Fatihah itu adalah rukun salat. Namun bagaimana orang yang salat belum hafal Al-Fatihah atau belum bisa membaca Al-Fatihah?
جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فسأله سؤالا قريبا من هذا، فأخبره النبي صلى الله عليه وسلم أنه إذا ما كان يحسن الفاتحة ولا يحسن غيرها من القرآن، لا يستطيع قراءة الفاتحة ولا غيرها من القرآن، فإنه يسبح، يقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ويكفيه ذلك عن الفاتحة. Ya, pernah ada orang yang datang kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dan bertanya kepada beliau Shallallahu Alaihi Wasallam tentang soalan yang serupa. Maka beliau Shallallahu Alaihi Wasallam menjawab, apabila memang dia tidak bisa, maka cukup bagi dia untuk membaca Subhanallah, Alhamdulillah, La ilaha illallah, Allahu Akbar. Ya, dan ini mencukupi bagi yang belum bisa, ya, untuk Al-Fatihah atau surat-surat yang lainnya, untuk mencukupinya untuk melakukan sholat. Ya, demikian para hadirin sekalian, mungkin ikhtitam. والله تعالى أعلم، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وأنا أشكر لكم حسن استماعكم وحضوركم، وأشكر للإخوة المنظمين حسن تنظيمهم، جزاهم الله خيرا. Ya, beliau menutup, beliau berterima kasih kepada jamaah sekalian yang sudah bersedia untuk mendengarkan dengan baik. Demikian pula kepada setiap panitia yang sudah mengatur kegiatan ini dengan baik. Jazakumullahu khairan. Dan demikian pula, ya, kita tutup, dan kami juga mohon maaf apabila ada kesalahan dan kekurangan dalam menerjemahkan apa yang beliau sampaikan. Semoga pertemuan kita kali ini bisa membawa manfaat besar bagi kita, dan semoga Allah jadikan kita orang-orang yang senantiasa istiqomah, dan mudah-mudahan Allah memberikan pada kita husnul khatimah. Amin rabbal alamin. Wa sallallahu nabiyana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.